Con mi amigo Jaime, ¿cómo te sientes? Bueno, la verdad que me siento muy agradecido con el Señor. ¿Tienes iniciativa? Me siento muy contento porque la iniciativa ha estado a su máximo nivel gracias al liderazgo de este Rally 2025 en Cañaveral. ¡Aleluya! Oh, qué horrón, grabado una tarde. No sé si voy a poder cantar, la verdad, pero bueno, aquí estamos trabajando. ¿Será quién va a ganar? Yo no sé quién va a ganar. La verdad, ahorita yo no sé quién va a ganar. Ey, pero tú que eres azul, ¿qué tú sacas? Vamos a explicar acá los rojos. En los palitos están los problemas y la respuesta está alrededor del cuadro. Tienen que colar palito donde la respuesta correcta. Digamos, 2 por 1. El palito dice 2 por 1. Donde dice 2, lo pone. Y lo van a colar. El que va tiene que resolver 2 palitos. Cuando ya han puesto todos los palitos, el último que pone el último palito tiene que regresar acá y tocar al que sigue. Puede ser cualquiera, pero no pueden repetir jugadores. Sale y agarra la pelota que está en el centro. Tiene que ponerse detrás de lo amarillo y tirarla dentro del vaso. 1, 2, 3. Tienen a resolver. Tienen que buscar los resultados alrededor. Pueden darle la vuelta, pero que no se salgan la pelotita. Le pueden dar la vuelta al cuadro. 2 nada más. 2 nada más. Pueden darle vuelta al cuadro, a la mesa si quieren. Están los otros resultados. Estamos viendo cómo está resolviendo. Regrese y toque a su compañero. Viene la sierva. A ver qué pasa. Toca, sale. Tiene que resolver. Son dos. Pueden darle la vuelta al cuadro si quieren. A buscar la respuesta. No, todas las respuestas las han revisado 3 veces. Sale la sierva, viene. Son 2. Vamos, el último juego. Puede ser la última oportunidad. Sale. ¡Ey! Vamos. No saquen la pelotita. Vamos. Observa. Vamos. Otro más. Bien. Vamos a ver qué te resuelve. El que te sepa, vamos. Están resolviendo los niños aquí también compitiendo en el rally. Sale, regresa. Vamos a ver, a Alison le falta 1. Buscando. Vamos, regresa. Vamos. Resuelve uno, resuelve el otro. Son dos. Otro más. Vamos. Vamos. El equipo rojo adelante parece. Sale Alexa. Vamos a poner a pensar aquí el rally. Comienza a buscar a Alexa. No encuentra, sí encuentra. Sale el otro. Está la tabla del 5 y se la sierva. Están buscando. Alexa no ha resuelto ni una. Todas están ahí. Eso ha sido revisado 3 veces. Quítala y... Vamos. En los palitos están los problemas y la respuesta está en el cuadro. Aunque dando las más difíciles parece en la mesa. Viene Alexa, está buscando. Se pone nerviosa. Vamos. Vamos a ver. Dale. Ya resolvió 2. Alexa. Falta 1, Alexa. Ale, cuidado que me tumba la mesa, Ale. Si están muy al puesto, lo pueden cambiar. Vamos. Sale hermano Luis. Llega.
Vamos a ver qué resuelve. Aquí están los problemas. Y las respuestas están en los huequitos. Tienen que poder darle la vuelta si quiere. Viene. Puede acomodarlo. Si está mal, puede acomodarlo. Si están mal puestos, pueden acomodarlo. Vamos, son 2. No se puede repetir. Vamos. Y el azul va adelante, parece. Son dos. Ya, dale. Vamos. Acá hay más. Allá falta uno más. Mira. Vamos. Multiplicación, no. Nadie puede estar soplando. Descifra el cosa. No te diga. Falta uno más. Descifra Ya se lo pudieron. Si están mal colocados, pueden arreglarlo. El que está. No esté mirando, no puede estar soplando aquí. Nadie puede estar soplando. Vamos, ey. Vamos. Tiene que regresar Brancy, pone el último y sale a buscar la pelota al equipo. Regresa. El equipo con la pelota. Alguien puso uno en este equipo. No sé quién fue. Vamos. A la pelota. Detrás de la línea. Tira en la. Vamos. No se podía repetir. Vamos. Vamos. Ya el azul terminó su corona. No anota el equipo azul. Se va adelante. Vamos. No anota todavía el equipo azul. El equipo rojo está pensando como el hermano Luis Pinto. Se va a pelear. Puede colocarlos así y irse a la pelea con las pelotas ya si quiere. Pero igual no sabemos si el azul tiene las respuestas bien. Así que ya. Luis trata de resolver, trata de hacerlo bien. ¡Vamos! Nos dijeron que 6 horas anotó. El otro, regrese, hermana. Regrese. Allá tenía que regresar. Tócale la mano. Vamos. La hermana no sabe ni qué estaba haciendo. Sale el niño, agarra la pelota. Va a tirar la segunda. Vamos. Vamos, ey. No pueden soplar. Allá vigilancia. Nos anotaron. Vamos, el equipo azul ya lleva una anotada. Ey. Eso fue revisado 3 veces. Eso está revisado. Están todos los resultados. Ey, aquí no puede ver. Vamos. No puede repetir, tiene que ser otro. Vamos. Si la azul encesta, ya ellos quedan así. Porque mira, no me demora tanto tiempo. Sí. Anotó. Vamos, mételo, Pinto, y juega, Pinto. Mételo ya, si ella encesta. Vamos. Corre ya que salga Luis, ole. ¡Es la bolita! No quiere. Nada. Giselle no acaba con esto. Nada. El otro, el rojo trata de alcanzarlo. Cuidado. Vamos. Trata de hacerlo. Agarra la pelota. Vamos. Nada. Mueve. Vigila, Ibis. Vigila. Casi empatan los rojos. Nada. Empataron. Viene. Van a empatar los rojos. Vamos a ver cómo queda. Empataron los rojos. ¡Ey! Échate más para atrás. No, es que no pueden repetir jugador. ¿Tú no has jugado? Johnny. Tiene que ser la persona que busca la pelota. Relevo ya. Los dos equipos hicieron relevo. Ya anotaron ya. ¡Ey! Desempate. Porque no podemos decir 2 pelotas. Sin cambiar. Recuerden, ya eso está resuelto. Ya saben.
1, 2, ¡ya! Las últimas dos. Las últimas dos. Bien. Sale, sale, sale. Dale. Allá. Allá, Alison. Diga, Azul. Tranquilo, solo dentro de unos minutos vamos a empezar con los dramas. Amén. ¿Dónde está el equipo rojo? ¿Y el equipo azul? Son mis rivales, pero bueno, todo sea por la alabanza de Dios, así sea. Amén. Nuestro drama trata sobre el bautismo de Jesús. Bautizaba Juan en el desierto y predicaba el bautismo de arrepentimiento para perdón de pecados. Venga, acérquense, el reino de los cielos se ha acercado. Bautícense, arrepiéntanse de sus pecados. Y salían a él toda la provincia de Judea, y todos los de Jerusalén. Bautícense, arrepiéntanse de sus pecados. Eran bautizados por él en el río de Jordán, confesando sus pecados. He aquí la voz que clama en el desierto. Arrepiéntanse. Juan estaba vestido de pelo de camello y tenía un cinto de cuero alrededor de sus lomos, y comía langostas y miel silvestre, y predicaba diciendo: He aquí yo lo bautizo con agua para arrepentimiento de pecado, pero el que viene después de mí es más poderoso. Yo lo bautizo con agua, pero el que viene después de mí lo bautizará con Espíritu Santo y fuego. No soy digno yo de desatar la correa de sus sandalias. Aconteció en aquellos días que Jesús vino de Nazaret de Galilea y fue bautizado por Juan en el Jordán. Tú vienes a mí a que te bautice. Bautízame, Maestro. Vea ahora, porque así conviene que cumpla toda justicia. Y luego, cuando subía del agua, vio abrirse los cielos y al Espíritu como paloma que descendía sobre él. Y vi una voz de los cielos que decía: Tú eres mi Hijo amado, en ti tengo complacencia. Muchas gracias. En esta noche tenemos el placer de presentarles una historia conocida, pero muy pocas veces es contada. Esta historia es titulada El paralítico de Betesda. Después de estas cosas, había una fiesta de los judíos
Y subió Jesús a Jerusalén. Y ahí en Jerusalén, cerca de la puerta de las ovejas, un estanque llamado en hebreo Betesda, el cual tiene 5 pórticos. En estos yacía una multitud de enfermos, ciegos, cojos y paralíticos que esperaban el movimiento del agua. Porque un ángel descendía de tiempo en tiempo al estanque, y ese ángel agitaba el agua, y el que primero descendía al estanque, después del movimiento del agua, quedaba sano. Esta agua le sanaba de cualquier enfermedad que tuviese. Y había allí un hombre que hacía 38 años que estaba enfermo. Cuando Jesús lo vio acostado y supo que ya llevaba mucho tiempo así, le dijo: Hijo mío, he visto ese sufrimiento. ¿Quieres ser sano? Levántate, toma tu lecho y anda. Y al instante aquel hombre fue sanado y tomó su lecho y anduvo. Y era día de reposo aquel día. Pero había algo en ese momento, y era que los judíos dijeron que quién había sanado a aquel hombre. No pude ver. ¿Quién sana en el día de reposo? Si no pudiste ver, Después, él halló a Jesús en el templo y le dijo: Hijo mío, escucha esto. Has sido sanado. No peques más para que no te pase algo peor. Gracias, Señor. Gracias. En ese momento, él conoció el nombre de aquel que le había sanado, y era Jesús. El hombre se fue y dio aviso a los judíos que Jesús era el que le había sanado. Jesús me sanó, ya soy hecho sano. Gracias a Dios. Por esto, los judíos aún más procuraban matarle, porque no solo quebrantaba el día del reposo, sino también que decía que Dios era su propio Padre, haciéndose igual a Dios. Muchas gracias. Estas actividades son para divertirse. Todos son ganadores porque somos hijos del Rey de Reyes. ¿Ok? Vamos a empezar. Voy a separar cada punto para que no haya confusión. Y no me vengan después a atacar acá y me vengan a decir: ¡ay, que la hermana! ¿Ok? Los premios, ahí están. Los premios están ahí, es para el equipo ganador. Hermanos, como somos hermanos en Cristo, el grupo que no ganó, por favor puede compartirle. No le quita nada de ser buen cristiano, ¿ok?
A ver, el rally. El primer juego fue la búsqueda. ¿Se acuerdan de los sobres? Ah, sí, vamos a ir con los capitanes. ¿Dónde está el capitán Joel? El capitán Steven. Entonces, este juego quedó eliminado, ¿ok? Para no tener confrontación para el segundo, ¿sabes? Para no tener que me ataquen a mí, porque escuché que por ahí escondieron algún sobre un equipo y ese equipo no lo encontró, después de la nada apareció, entonces para evitar eso, esa actividad queda eliminada. La salvación, que era la actividad del pañuelo, el equipo azul hizo 5 puntos, pero el equipo rojo hizo 6 puntos. A cada juego es de 20 puntos, entonces en salvación el equipo rojo hizo los 20 puntos. El de la paloma, que era el circuito, fue por tiempo. El equipo azul hizo 2 con 18. Pero el equipo rojo lo hizo en 2 con 11, por ende ganó el equipo rojo. En la copa, la que era de la piscina, el equipo azul hizo 1.24 y el rojo hizo 1.20, por ende ganó el equipo rojo. En la actividad donde hubo polémica, confrontaciones hacia mí, no se sabían las tablas algunas. Esa actividad se dividió en mitad, 10 para un equipo, 10 para otro equipo. Por ende, el equipo azul hizo 10 puntos y el equipo rojo hizo 10 puntos. En el rally, sumando todo, el rally solamente, el equipo rojo fue el ganador, con 70 puntos. Vamos con el especial. El especial. Ay, qué seguridad. En el especial valía 30 puntos. Y el ganador fue el equipo azul. Vaya sumando 30 puntos más 10, igual acá. Y el equipo rojo tuvo 29 puntos por un punto, ¿ok? Pero el ganador fue el equipo azul. Vamos con el drama. En el drama, los jueces le dieron al equipo azul 52 puntos y al equipo rojo 38. Por ende, el mejor drama fue el equipo azul. Sumando lo del rally y sumando lo del drama, el equipo ganador del campamento 2025, bajo la acción del Espíritu Santo, es el equipo rojo. Las comprobantes por si hay reclamo, lo tengo. El equipo azul